Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ti manok ni Pedro. Iti maysa a sityo nga adda iti sakaanan ti bantaya. Adda maysa a kalapaw nga isu ti pagnanaedan ni Pedro ubing. Ulilan ademang ni Pedro, iso nga agmaymay sa laengen nga agbibiyag. Nasingpet ni Pedro, ngem agmaymay sa ni Senya agayem na, takaaduan kadagiti kalugaran na, ti manguy-uyaw kankwana, nga uray awan matirumbeng, apakauyawan na. Iti maysa nga aldaw, ket Hoy Pedro, apay nga da ka man inditoy, ha? Di matimbagakin ka, ngagpupok ka langan iti kalapaw mo, nga da ijay sakaanan ti bantay, ha? Pasensya kan Dudong. Amumat siguro. Mapanak agila ko kadagiti na puros ko anatang. Tapno damat gasto kapag gatang ko kadagiti ka sa pulak. Nagadukid din nga mom. Dagiti latan nateng mo ti kanem, tapno saan ka ngagmarangmang pay. Nagalas talangam, nakapugpugot ka. Alan, pumanaw kan ditoy, tamadurma na ka mangkitkita iti nagalas alangam. Nagalas lakit din aya ti aramid mo si Kadudong. Apay aya akanayon a pagsasawam ni Pedro. Ket awan meter aramidan na kan ka. Ay nanana mareng, no isakit yun ay di apugot. Kasayatan numapan kayo mutin makipagnaid kinkwana, ijay sakaanan ti bantay. Anya, Jak man magustuhan di kasta nga raramidin nyo, apa nang isaksakit iti dayja a Pedro. anya nga min aya ti inaramid ken ka ni Pedro. Taapay akagurguram. Makapadurman nga raw tilangana. Ay unay kan aya Dudong. Awan met ti diferensya ni Pedro ah. Anya nga awan, kit no nagpugot, No agsasaw ka. Kasla nakaperperpekto ka mat si Kadudong. na, nagadulaki din nga bagbagayo mo itnanamareng. Intun kun, ay na, di ta kayo manlangan, tamang ano anya pa iti maramit ko kada kayo. Di mo latan ikaskaso dayjay adodong, Pedro. Senya, Talaga nga min analaing nga aguyaw dayjay. masaksakitanak lang amin. Saan mat asyak daytay talaga ang napugot. Ngam nagsaw ni Dudong. Kasla nagalas launa yan tilangak. Ay na, imbagak lang aruden kan ka. Di mo latan ikaskaso. Baybay amon dayjay adodong. Makapaliday ti kastoy. Malaksid namin nga ulilaak. Marigriga takpay. Iso siguro ni Senya lati nasingid kanyak. Naimbag nga oras mo, Pedro. Nagpintas a babae ti kilata nagparang iti sangok. Saan ka agbutbutong kanyak? Sino ka? Siya ni Engkantada Sabina. Engkantada? Juan, Pedro. Nabayagan abang bantayan ka. Taamok anadalos ti panagpuspusong. Ha? Amok no anya ti marikriknam. Gapo iti panangilidlid din kan ka ti kaadwan. Kat iso nagpakita akan ka. Takayat ka nga ikan iti taraken mo. Anya? Daita ti agpaiso, Pedro. Ipaayan ka iti taraken mo. Taraken nga iso ti mamagbaliw iti kasasaad mo. Kat sapay lakuma, tasaan kanto nga agbalin apalalo. Kan agtalinaed kuma ti kinasingpet, kan kinasayaat mo, at tumulong iti padam a tao. Dalawag gaya man. Naldawana ka ng ringa. Ay, kasanumot ngamin.
Kaslamat agpay-pay so di tagtagainom ko. Agasam takampay di. Nagpakita kanyak ting kantada. Kat kuna na nga ikanakan... Ha? Eh, apay nga adda manok dito'y kalapaw ko. May sa manok. Apo raw amin ti Maris na. Ultimo dagiti karay kay nakatpuraw. Ala, mga no isuday tanjin bagating kantada. No, basta. Saan labas tatagtaga inok dayjay? Agpay-pay sungad na nakasaritak na kantada. Kinapudno na. Maasyanak ka ni Pedro, nanang. Nangruna kat kanayon nga uyawan dagiti kalugaran tayo. Nangruna ni Dodong. Wen nga raw, anak ko. Nakaharo ni Dudong. Kaslawan apulos ti pakapilawan na no agsasao kontrakin ni Pedro. Naimbaglakit din ta saan masursuron ni Pedro kan kuana. Uray no masurunan ni Pedro. An-anusan nalatan. Takasano. No ipakita ni Pedro masuron, sigurado kabilan mat ni Dodong. Sinya, anak ko. Ngam, saan kayo nga agdanag nanang? Kanayon apalagipak ni Pedro. Tapno di natutupan dayjay Dodong. Apay ngay. Saan matan nga aguni mo no agtarawak na ito'y manok? Adamat latan dito'y. Kasano nga ta matulungan nak da ito'y amanok? Akas imbaga di ngantada. Kasano nga matulungan nak si kaamanok? Simple lang, Pedro. Ha? Simong bati manok? Wan, tamakasawo akmat ngamin. Kan maawatan ka. No kasta. May sakadat datlaga manok? Naku namon, Pedro. Gaputa talakin nak ni Encantada Sabina. Ngam ita. Intalak na kun kan ka. Kas iti kunana. Agbaliwan ti kasasad mo iti biyag. Tada kun ditoy. Kwa. Kasano da ita? Mabit lang. Ha? Nagitlog ka? Kat... Diyos ko, balitok ti itlog mo. Juan Pedro. Kabalak tagitlog iti balitok. Day tati makagapo. No apay anak ko na ni Encantada Sabina. Nagbaliwan ti kasasaad mo iti biyag. Pagyaman kami titulong mo, Pedro. Sige, okay. Madiday ito yan Nasingod din dagiti kalugarak ni Pedro. Ay, madiday ito'y mapaspasama ka. Kun, sa di nung nga tinangalaan ni Pedro iti igat-gatang nakadagiti ipapaay nakadakwada ataraon. Kuno anya pa dita. Ay, sa bali talaga da ito yan. Ang tedak tumanan. Nasken maduktalak, no anya ti mapaspasama. Amom nanang, nakaragragsakak. Gaputa daon ti kasingad ita ni Pedro. Kasta kaday anak ka. Wananang, kan saandan nga uyawan ti gayem ko. Sanya anak ko. Saanin akanayon analiday ita ni Pedro. Ngamin, adun ti kagayem na. Kan nawayan ngom umay ditoy. Saanin akas idi nga addalang iti kalapaw na nga agpupupok. Ngam amom anak ko. Nakaskas da man. Ti anya, nanang. Sa dinungay tinangalaan na iti igat-gatang nakadagiti itultulong na iti sa balay. Dahita ti jak amo nanang. Angam, saanin nga importante dahita. Tinapatag, adon ti kasingad na. Kan adu ti matultulungan na. At kung dito'y arubayan ti kalapaw ni Pedro. Agpaliiwak. Tapno maamwak na niya ti palimad na. Imposible ajak madoktalan no niya ti palimad na. Sigurado amaamwak. No. Lang, Pedro.
manan iti balitok. Ha, Sige nga, Rod. Kasapulak manan. Katulungak dagiti kasapulan. adda ka sarsarita na amangtid ka no iti balitok. Muna ka. Ganda ka. Apay akas jay ti timag ti kasarsarita na. Ay, ikagumaak ti sumirip. Tap numamwak. Aday ta, Pedro. Addan balitok mo. Agyaman gayam ko Sigurado nga ado man ti matulungak kadagiti kalugarak. Apaman na mailakok dayto ijiili. Sigurado na ita. Agyaman ka Ita ha? Amukon ti palimod mo, Pedro. Dodong? Ala, dayto yung manok. Saan, Dodong? Saan mo nga alain ti manok ko? Si Kamanok, agitlog ka iti balitok. Itamad lang. Amok ka man nakabalin ka, Amanok. Tamakasao ka pa'y. Isu adinak malilaw. No kayat mo ti balitok. Itayam nga ro ti imam iti pagruaran ti itlog ko. Sige. Ala, agitlog ka iti balitok. Sige. Aday tan. Awanan ka iti bain. Apay akas to'y tirim mo. Saan mo ta balitok daytoy? Lugit daytoy. Kung kunam tadakis ka tao. Patayin kalangan. Tawan mo't gayam serbem. Padaso na. No kabailang. Apay jak mo'ten makakote. Gaputag balin kan apong nun. Anya. Sa. Day tabi kung kunam. Dakis ka tao. Kasta tinapasamak ka ni Dodong, gayam ko amanok. Juan Pedro. Gaputay sukat managdagdakis. Ngem dagiti kaskan ka. Ana balitukan ti puso na. Kan naayat at tumulong. Parabor ti maipaikan ka. Anyan? Nakakaasimot ni Dodong. Anya? Kasyam tayo jaya tao. Uwan gayam ko amanok. Talaga na dalos ti pa nagpuspusom, Pedro. Oray no nakarutinar aramid na kan ka. Di mulat na kayat nga may sagmak. Di kagtanag. Kidawag tao kaning kantada sabina. Ngay subli na matlang itipudpud no alanganan ni Dodong. Dayta, kat na maleksyonan. Gapoy tinapasamag kan ko na. Ngem no sana maleksyonan. Agtalinad ton amay sa apong dol dayjay adto dong. Nagtalinaod nga rod kan ni Pedro ti datdatlag a manok. Isu a nagtultuloy mat daytoy iti panang tulong na iti sabali a tao ubing. Nagbaliw a namimpinsan ti panagbiag ni Pedro. Babaan iti tulong ti datdatlag a manok. Ngam iti uray kaanuman. Kat saan daytoy a nagbalin a natangig. No di kat nagtalinaed ti kinamanag pakumbabana. Bueno Bing, ditan ti nagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.